Nasze poranne spotkanie, czyli Fest Dobry Dzień. 10 minut pozostało do godziny 10. No o tej porze, jak to bywa w poniedziałki, razem z nami pojawi się Frela Blue, którą teraz bardzo gorąco witamy. Dzień dobry. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. My również witamy cię. Dzień dobry. U nas leje, a jak u ciebie pogoda? Leje. A, czyli mamy to samo, No proszę oni bardzo. zawsze, oni w Niemcach ciemno. muszą mieć to samo co my, Marcin, ja już zauważy, wszystko od nas ściągają. Ja tam był 5 lat temu na występie, patrzę, oni też mają na chodnikach te kostki takie jak my, nie? Aha. No, my to mieli, oni też już zaraz. No, wszystko ściągają w tych Niemcach od nas. Ja. No to wiesz, może i dobrze. Autostrady No. widzisz, nie? My wybudowali A1, 10 lat temu oni też zaraz, no. Tylko, że wiesz, my wybudowaliśmy 5 kilometrów, a oni mają już 400 kilometrów. No bo na one przykład. są szyrsze, nie? Niemcy są szyrsze. No. Rozumiem. No dobrze. Ja już się nie będę wtrącać, nie będę gadać w to tutaj, kiedy te autobany budował. No tak, to masz rację rzeczywiście. Może lepiej tego nie komentować. Właśnie. Na Natomiast przykład McDonald'sy. Macie, my mamy, a wy już ty zaraz McDonald'sy się musicie mieć, no. No hamburger, no. rzeczywiście. tak. Ale to nie należy do tych najlepszych, nie? Wszystko od nas ściągniecie, wszystko. Dobrze. Frelu, wiemy, że dzisiaj przygotowałaś nam jakiś taki specjalny wierszyk o spodniach. Tak, wiecie co, ale ja muszę do tego powiedzieć, że ten wierszyk o tych galotach to ja napisałam 20 lat temu. 20 lat temu, jak jeszcze w takich galotach zielonych w kratkach nikt nie łaził i no jo. Dobra, to teraz jest wierszyk z roku lipiec 2000. Przepraszam, ostatni raz się wtrącę, ale to jest ważne. Marcin, ocenzurował żeś ten wiersz? Idzie ostatnio to... A to był dowcip wtedy. No dowcip, ale ci galoty sleciały właśnie. I teraz Ale o wiesz tych co, galotach no będzie... właśnie. I ogodą teraz o galotach, a nie o tym, że bez galotów. Aha, no dobra. Także o galotach teraz, O galotach. tak, zdecydowanie. Zaczynam. Mam zielone spodnie w kratkę, bardzo ładne, w miarę rzadkie, w pana Holmesa, godnym stylu, szpanerski angielski wyrób. Okaz wręcz ekstrawagancki, lecz subtelnie elegancki. Pewnym krokiem się poruszam, dźwięk obcasów szept zagłusza, dumna idę swoją drogą przez cywilizację wrogą, która bez wyrozumienia wciąż swe obyczaje zmienia, co do mody i ubioru, przemysłowego humoru, bezkrytycznie jak z ustawy dyktują gusta im wystawy. Czy na głowach, czy na nogach noszą to, co w katalogach. Bezlitośnie się poddają, nieciekawie wyglądają i tak spod łba patrzą zwinnie, pośmiewając się dziecinnie z indywidualności skromnej mej osobowości. No pięknie, naprawdę. Bardzo W ładnie. to się opoważył z ciebie śmieć? Powiedz no ty, bo w to się opoważył. Są No takie wiesz. odważne. No wiesz co, tak spod łba albo anonimowo przez internet, Aha, nie? tak, No tak. bo wiecie, bo taki odważny człowiek to potrafi wprost, a taki tchórz to zawsze anonimowo i zawsze spod łba. Ale ja pamiętam jeden raz jeszcze tu z Chorzowa, nie? Co się opoważył tam cię skrytykować. Ponoć najlepszy mu pomnik na cmentarzu. Tam ja lubię krytyka. Zawsze idzie się z tej krytyki czegoś nauczyć. Choćby o tej osobie, która ją wyraziła. No tak, powiemy ci jeszcze, Frelu, teraz taką mamy niespodziankę dla ciebie, bo trzymamy twój krążek w rękach, twój tak? oczywiście Klara. I bardzo mi się podoba to, że na tym krążku masz oczywiście wszystkie tytuły, praktycznie one są po śląsku, ale masz też tłumaczenie. Jak to brzmi po polsku, czyli na przykład klachy to plotki, plotkarki z podwórka, uwodzina Ancika to uwodzenie Antoniego, przichlast, adorator, którego ciężko się pozbyć i tak dalej, i tak dalej. Bardzo fajny pomysł na opis. Tak? Co byś nam teraz tutaj zaproponowała z tej płyty, abyśmy na antenie Radia Fest zagrali z twojego repertuaru, bo krążek trzymam właśnie w dłoniach. A ja bym bardzo prosiła, żeby zagrać jojem, bo to jest teraz właśnie taka pogoda na przykład, że ja bardzo lubię w taką pogodę dużo jeść. Lubię upiec, lubię ugotować, a potem cały dzień jem, patrzę na telewizor czy tam książki, no bo w taką pogodę nie wychodzi się tak na podwórko i wtedy można się delektować właśnie jedzeniem. No dobrze, to Jojem i Frela Blue teraz na antenie Radia Fest z płyty Klara, a my ci pięknie dziękujemy za dzisiejsze spotkanie. Oczywiście za tydzień ponownie się Ale to usłyszymy. jeszcze A ja- moment. Coś upiekła ostatnio, coś upiekła. Narób nam trochę smaku.
Wiesz co, ja upiekłam takiego amerykańskiego brownie ostatnio, wiesz, taki, co jest mokry w środku. Dobra, taka czekolada dziękuję, się już rozlewa. mnie, żeby jeszcze powiedział Abgerit albo Zisteń, brownie, Jezu, to kaście te w Niemczech czy w Ameryce? Wiesz co? No ja no. Dzisiaj jest Ale- wszystko globalne. A no tak, racja, globalne. no ja jeszcze trochę zacofany. Ja. Dziękujemy ci, Fredu. Dzięki. Ja wam dziękuję, pozdrawiam i trzymajcie się cieplutko. Telefon drędą, ty stryknie w szolce, a z wierzchu sąsiad mnie woła i coś chce. Fery na placu, a hop w robocie, wszystko gotowe, a tu sterują mnie. Jo się sam siedzę, kolebi fyja i się maszkyca, byle co mi się chce. Na swój się przątą, a Bobby gnuja i nie dom się szterować z pełną gębą dyć. Jojem, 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 jojem. Jojem, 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 jojem. Jak mi się nudzi, jak mam robota, jak się mi Klara i poci mogu tyż. Kiedy mam bezu, jak mnie coś skusi,